Enemy spotted. Ano chamber? Diyan na lang? Lang. Yan ang po. Last player standing. Ingay mo, Spike gago. down A. Ano mo, bobo ka, bot frag. Ang ina mga score yan, basura. Teleport's ready. Excusez-moi. Two-streak ka ba, boy? Bago win streak ako. Chi here. Let's go already. Mga gold to mga bobo. Ano, boses ng bading. Iyak ka na, boy. Ayan, tawa ng bading. Ano yun? Abadi. Yan na, halatang bata. Bata. Huwag ka iyak, man. Bring it up. Kaya, good boy. Good Gen Z. boy. Gen- Good boy. Sabi mo. Sabi mo bata. Sabi mo bata. Spike carrier. Bobo. Bobo, may napatay ako, ikaw. Ikaw. Bobo. Ikaw. Iya. Tingnan natin. Iya. Tingnan natin yung 7-Eleven. One enemy remaining. Bobo. Bobo. Ano? Nakapatay ka Bobo na ka, lang isa. boy. Bobo ka, boy. Better reset button. Isa? Alive, Tawa ka na. Huwag ka umiyak, boy. Nakapatay lang isa yung tanga. Nagyabang na. Mag-ingat ka, man. Huwag ka mag-throw. Ano ka ba? Ingat ka. Kaya pala 8-11. Thrower ka pala eh. Ano yan? Thrower ka pala eh. Pare-parehas pa kayo ng kill. Pare-parehas pa. Kaya, rin ka nito. Nautal na. Wala na. Na-choke. Watch your eyes. Na-choke na. Masarap ba? Ganyan ka ma-choke. Good boy! Gogo, Gen Z. Gugpo yung puto. Pinagsasabi mo, Gen Z. Ano yun, pre? Ano yun? Boy! Ano yun? Ano yun? Anong tawag? Wala. Bobo ang puta. Bobo ang puta. Ginagawa ang boy. Flash. Para 8-12 ka na. Isa na lang, bottom ka na. Bobo! One enemy remaining. Bobo ka, boy! 30 seconds left. Bobo! Isisave ko to. Huwag ka na, boy! Huwag ka na, Ipapost ko to sa boy! Facebook. Katagal mo. Y'all better keep up. Nagsubong sa Facebook. Tayo na mo. Palitan mo na yung username mo, pre. Sige, ya. Sabi mo yan eh. Sige, ya. Ano daw yun? Gen Z. Sige, ya. Good boy. Si boy, good boy. Come on, let's go. My city needs me. Huwag ka mag-surrender, pre. Let's send this quickly. Surrender ka eh. Showing ka, boy. Surrender. Feelers ka, boy. Feelers. Surrender. Showing ka, boy. Last player standing. Palonggis. Ayan, nabobo ka ng club. Nahalta ka at palonggis. Hey, little man, pump us up. Let's hear it. Pero tulog ka na.
Tangina, payang-paya ka na. Embarrass them. Grabe, di maka-move on sa good boy. Gustong gusto ah. Gustong gusto. Speechless, pre. Ano yun? Gustong gusto yun ah. Pre, ano lang advice lang. Hindi ka na mag-Valorant. Pag na Careful now. Kaya nang Valorant, pre. Hindi ka para dito. I want of these. Spike going up. Ano, di ka na angat. Angat, galaw-galaw. ano raw? Galaw-galaw, pre. Kanina pa yan, ha. Last player standing. GG's rin na iya. Defenders win. Tangina mo, bobo. Sa report, pre. Ikaw,